الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. namni lammiidha gongaari hambise sheekotii teenya durii kaasee hangaarra hasaaniin garre fakkeenya dhokachuu hin qabdu seenaan galmeeysan sheekonni keenya bilisummaa ni jaalatan jannatallee ni abdatan lachuu tolan maleen dhuftu saniif waan hamtuu lagatan bilisummaafis falmacha jannataafis jarraaqacha rabbii fi gargaarfacha daawanii diina gangalcha daawamanis gangalacha shahiidummaatu rigicha isin jannatatti kutan shahiidummaatu rigicha isin jannatatti kutan goonni duus baden badu seenaa isaaniitu jira seenaa gootan keenya himuuf teenya wal duubaa fi duraan arrabbaa qabsoo teenya jaarraa hojjemme wal baraayin kaayoo isaanii galmaan keenya baaddanneen teenyu xiqqeenya bikka barbaannes ni keenya hifanneen dhiibnu fageenya jiraannu ni bilisoomna duunus qophii manni keenya qabsoo isaanii galmaan gayu seenaa isaaniitti haajamna seenaa isaanii beeynu nuti akka isaaniitti falman tanaaf dursee seenaa isaanii wal barsiisuudhaaf dirqamna hootame wal barsiifanna madaallee laalleel manama bikka lama baafne jama tokko gaarii tokko hama waan hojjetuun dubbatamuu qabdi seenaan goototii qayroo ganamaa leencaan fakkii ilma namaa seenaan badduun miililiquu baddeen banneen himamte tangoototii teenya hoome hanga yoomii qaqqabamti duru qabamtuu sal qabamte ol qabuudhaaf kaaneette goototii qayroo ganama kan turan dur diina morma hanga lubbuun jiruun dhiisu seenaa isaanii numaan himaa du'uus badeen baduutiyyaas boruu dhalootaatu himaa namni waa hojjetu yoomu du'een baduu ni jiraata dhalootarraa dhalootatti dubbatamaati jiraata seenaa gootan keenya wallaaluutu garaa kona nyaata atoome kam jirta laata jaarraa abbaa gadaa wajjin arrame haa wal barannu dhalootarraa qabne waa'ee isaanii mee haa dubbannu hunda himnee fixuu baannu hanga dandeenyu lakkifnu haa himnu mee hin callifnu seenaan isaanii barsiiftuudha dhalootaaf daawwitii taati ittiif laallanna yoomu